Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже тӀехь бицалъа бугелъул, нужеца сабру гьабеха. Гьаб бакӀалда, диналъул вацалги яцалги, районалъул бетӀер кӀалъалаго цо къиса ракӀалда бачӀана дида. Дов Малла Насрудин ватун вуго цо чиясда жиндирго кӀалтӀа цо жо хъирщулеб балагьун. Гъосда гьикъун буго гъос, дуца щиб гьабулеб бугилан. Ас абун буго жиндир цо билараб жо борхун, билараб жо балагьулеб бугилан абун буго ас. Гъос цинги гьикъун буго мадугьаласда, киб бортун букӀараб гьебилан абун. Гъоба рокъо жаниб бортун букӀарилан абун буго гъос. Вагь, дуца гьанищха гьеб балагьулебилан абун буго гъосда. Гъоба бецӀго бугилан абун буго, гьаниб канлъи бугилан. Щибаб жоялъул, диналъул вацал, яцал ратани, яцалги, щибаб жоялъул жо бичулеб бакӀ букӀуна. Дов тухтурзабацаги цо унти бугеб мехалъ, гъолъул баккулеб бакӀ балагьулха. Диагнозги лъун, гьаб жоялъул гӀоло унти бугин гьав чиясулилан балагьула. Гьаб Дагъистаналда тӀаде бугеб, бегун бугеб балагь, гьаб нилъ ккун бугеб захӀматаб хӀал, нилъер тӀад бачӀун бугеб къварилъи, гьелъул хӀакъикъаталда, гьелъул унти буго, гьелъул бакараб бакӀ буго нилъер жагьиллъи. КӀудиязулги жагьиллъи, гьитӀиназулги жагьиллъи, цинги гьелъ буго гьаб кинабниги жо гьадин тун. БатӀаго балагь камун, цо-цо хӀалбихьи Аллагьас тӀай тӀамичӀого чи толаро. Живго гӀаммаб къагӀидаялъ цо жо бачӀараб мехалъ, гъолъул магӀна буго, цо доб жамагӀаталъул, гъоб халкъалъул гӀунгутӀи букӀин. Цо хасаб чиясул мунагьалдалъунила Аллагьас чи гьалаг гьавуларила, гъов хасаб чияс гьабулеб мунагьалда тӀад цогиялги рекъон руцӀцӀун чӀечӀони. Гьанже гъос загьирги гьабун, киназдаго цебе, берда цебелъун гъоб мунагь гьабизе байбихьараб мехалъ, гьанже Аллагьас балагь киназдаго тӀамула. Гьединлъидал гьаб гӀилмуялъул хиралъи бициналде диеги бокьун буго, диналъул вацалги яцалги, бархизе гьаб РабигӀул-аввал моцӀ, авараг жинда гьавураб моцӀ. Аллагьасги лъареги хӀакъикъияб къагӀидаялъ Аллагьги аварагги вокьулеллъун. Гьев аварагги вокьизе рес гьечӀонилъа гьев лъачӀого. Кин аварагасул сияр лъачӀого лъалареб жо бокьизе кин рес бугеб? БукӀунаро гури гьедин жо. Гьев вокьизе кканиги, авараг вокьизе кканиги гӀилму къварагӀуна. Эбел-эмен дагьлъарав чиясе эбел-эмен дагь рорхула. Эбел-эмен лъикӀлъарав чиясе, жиндир тухум-насаб лъалев чиясе, гьесие жиндир тухум-насабги цӀикӀкӀун бокьула. Гьединлъидал, гьев авараг щивилан абунани, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев вуго нилъее рахӀматлъун витӀарав. ТӀокӀаб жо гьечӀо, диналъул вацал, гьале гьаб кваранаб квералъ нилъ кваназе ругьун гьавурав чи вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КвагӀаб квералъ гӀаврат чуризе. Нилъеца кӀалди квен лъолеб кверги, гьаб квагӀаб кверги батӀа гьабизе ругьун гьарун руго гъос нилъ. Гьеб жо гӀеларин? Чан чи нилъеда вихьулев гьаб заманаялъ босун гьаб квералъ кванани, вихьулгури, квагӀаб квералъ кӀалди лъолеги. Гьеб жо малъун буго аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кваназе цере кверал чуризе малъун буго. КӀалди сивак бахъизе ругьун гьарун буго гьес нилъ. ТӀокӀаб жо, масала, квен-тӀех гьабулеб мехалъ, тӀалъе-тӀалъизе ругьун гьарун буго нилъ. Гьадаб щибниги жо нахъе тун гьечӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ гӀаданлъун, хӀайваналдасан нилъ ратӀа рахъулеб жо малъичӀого тун гьечӀо гьес. Гьеб аварагасул сияр лъалареб мехалъ, хӀайваналдахун релълъенлъи инсанасул цӀикӀкӀунеб буго. РахӀматлъун витӀун вуго Аллагьас нилъее гьев. Гьеб рахӀмат киб буго, цохӀо гӀадамазе хасаб гури. ХӀайваназе буго аварагасул рахӀмат, хӀутӀ-хъумаралъеги буго аварагасул рахӀмат, рухӀ гьечӀелги рухӀ бугелги жалазеги буго аварагасул рахӀмат, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахӀмат бугила абулеб буго хӀатта капурзабазегицин. Капурзабазегицин бугила гьесул рахӀмат. Гьанже цинги гьединав рахӀматлъун гьевги вугелъул, гьаб хирияб моцӀ тӀаде щвеялдалъун рекӀелъ цо дагьабгӀаги рохел лъугьунарев чи, гьеб рахӀматалдасан махӀрум вукӀине ккола гьев чи. Гьаб РабигӀул-аввал моцӀ бачӀараб махалъ, хасго 12-абилеб къо бачӀараб махалъ, гьеб сордоялъ цо инсанасул ургьиб жаниб цо багъа-башари лъугьине ккола. Нилъеда лъала гури, день рождения рукӀуна чкидаго. ВачӀуна день рождения, вас вачӀуна, у меня день рождения, пирог дай-илан. ВачӀун гури нилъехъе. ТӀадаб жо гӀадин подарок босе вачӀуна лъимер. Гъосасаги хирияв гьечӀищ нилъер авараг? Нилъер лъимадулгӀан хӀурмат гьечӀищ нилъер авараг? Гьанчи гьев авараг вугеб къоги бачӀун, гьеб къоялда жаниб цо дагьабги хиси-баси рокъов гьабичӀого гӀолищ чияс? Гьеб гьабичӀунани гьев чи щив кколев? Масала, гьечӀо чиясул цо кӀудияб данделъи гьабизе рес. Босиги босун, цо аварагасул хӀурматалъе гӀоло, цо гьитӀинаб цо данделъиги гьабун, лъимал-хъизанги гӀодор чӀезарун, цо кӀиго байт цӀализе ккела гьес, мавлид ахӀизе ккела гьес, яги аварагасул сияралдасан цо дагьабги жо бицине ккела гьес. Гьадинаб мажлисазда кинабго жо ракӀалда чӀун бахъунебги батиларо, гьале гьал жалаца бахъунеб бугелъул нилъер гьаб, чанго нухалъ гъоре балагьизе ккела. Гьебги букӀине, иншааллагь рахӀман, гьесул мавлид. Гьедин авараг нилъеца гьаб бакӀалда дуниялда лъазавичӀун, диналъул вацалги яцалги, ахираталда махӀшаралда нилъеда авараг вихьараб мехалъ нилъеда гъов лъаларо. Гьеб мехалъ нилъ батӀиял чи рукӀуна нилъ. Нилъер лъалеб жо буха доллар, деньги, доллар, деньги, гьагъаб жо буха нилъер лъалеб жо. Гъоба-гъоба толаро. Цо Эмиратазда вугев чиясул ккараб къиса буго аб, гъов цо гьаб туристический фирмаялда хӀалтӀулев чи вукӀун вугоха. Гьанчи цинги гъоб кидаго телефон борханщинахъе, гъоб абулаха нилъеца, фирма, там, кинабалиго фирма, лигам телефон борхулаха нилъеца, борхуларищха? Гьанчи гъос кидаго гӀарамат фирмал цӀар рагӀулаха шарикайилан абули, шарикатилан абули рагӀула гъозул. Гьанчи цинги бачӀуни звонок, борхули ас телефон, шарикайилан ахӀули. Шарика, шарика, шарика. РадаясА къасизегӀан вирд гӀадин бил бачуни ас шарикаго шарика. Цо пуланаб къоялъ цинги сардилъ асда вихьулев вугила макьилъ къиямасеб къо чӀун. ГӀотӀолъ тӀерхьун халкъ, захӀматаб къагӀидалда бугила халкъ. Гьагъаб захӀматаб къагӀидалда шафагӀат къварараб хӀалда халкъ бугеб заманаялъ ваккун вачӀун вуго цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг. Гьанчи вихьун авараггун ва шафагӀат гьаризе бокьарав гьас, шафагӀат, я Расулаллагьила, ахӀизе гъираялда борхун буго гьас ракь, шарикатила ахӀун бачӀун буго. Гуринха, шафагӀатила бокьун асе абизе, гьанчиги бачӀун буго шарикат. Гьанчиги бачӀун буго шарикат. Къокъа хӀасил гьагъасул кӀалда бажарун гьечӀо шафагӀатила абизе. Гьагъаб жо бачӀун буго асул. Дов имам Шамил гӀарцухъ вичарав чиги Гъуни магӀарда. Гъос гъоб гӀурусаз кьураб гӀарц гвандине бахчун буго. Гъовги гвандуйила ахӀдол вухун вуго. Гванду, гвандуйила букӀун буго гъосул бачунеб гъоб. Гъоб къватӀибе бахъизе кӀунечӀоха, талайзе гурин абун, гъоле гъодинаб жо ккола нилъее. РачӀа нилъеца гӀемер рехсезе Аллагьасул цӀар, гӀемер рехсезе аварагасул цӀар, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб мехалъ нилъ кӀотон ккананиги, лъавудаса аниги нилъер кӀалдиса бачӀине буго гьеб. Гьеб кинабниги жо лъазе кканани, нилъер тӀалаб гьабизе ккола, диналъул вацал, гӀилму. ГӀилмуялъе гьечӀо гӀолохъаби, диналъул вацал. Цо нилъеца гьадинаб жо бицунеб мехалъ, чиясда ккола жинда хъватӀараб жо гурин. Гьеб бугин мадрасабазда хьвадулел лъималазе ругел жо, амма кколеб къагӀида букӀун чиясул. Гьанже килищцун щив васда бихьизабуниги, нилъ киназего къваригӀараб жо буго гӀилму. Херасеги, кӀудиясеги, бихьиназеги, цӀуязеги, цинги киназего къваригӀараб жо буго гӀилму. Щив васда жинда-жинда рекъараб гӀилму къваригӀараб жо буго. ГӀилмуйилан абунани, гӀилму бикьулаха нилъер кӀиги. Кина-кинабил абунани, фарзул гӀайнлъун бугеб гӀилмуги, гӀилму гьагъадинго фарзул кифаялъун бугеб гӀилмуги. Фарзул гӀайнлъун бугеб гӀилму ккола, щивав чияс лъазе гьабичӀони гъов щивав чи мунагьалде кколев гӀилму. Фарзул кифаятил абулеб гӀилму ккола, цо чияс лъалев чи росулъ жанив вугонани, хутӀарасан мунагь тӀаса кколеб гӀилму. Масала, кин, как базе лъазе щивасда тӀадаб буго, гьечӀищха? Гьагъав щивав чияс как лъазе гьабичӀунани, гьагъав чи мунагьалъ ккезехъин вуго. Гьанчи, масала, цо кӀудиял шаргӀиял масъалаби, цо гъварида-гъваридал масъалаби, цинги лъазари, гъов жо цо гӀалимчи вугони, дибир вугони, цо чи вугони гӀелаха. Бугониги нилъер гьеб фарзул гӀайнлъун бугеб гӀилмуги берцинго лъан бахъун гьечӀо нилъеда. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда гӀемер рехсон буго гӀалимзабазул хӀакъалъулъ, гӀилмуялъул хӀакъалъулъ. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم», абун, صدق الله العظيم. وأولو العلم. Иргада Аллагьас рехсолеб бугоцин жиндирго цӀар: «شهد الله أنه لا إله إلا هو». Хадур рехсолеб буго малаикзабазул цӀар: «والملائكة». Хадуб малаикзабазда хадур рехсолеб буго: «وأولو العلم», легар. Нилъер, диналъул вацал, нилъер бокьула, нилъер лъимал лъикӀ рукӀине бокьуларищха? Лъимер гьабурасаго сразу паланалда хадур рекерахъдула нилъ. Аси палан букӀине кколин жинде вас гьавуни. Гьанже цинги цо дагьал, цинги дол Лъебер гьабилелдаго руччабазул букӀуна пелёнка, цинги хьитал, жал, лъимадул кини, тӀубан гьабилищ, гьабиларищ лъалареб жо, чӀаго гьабилищ, хвелил-хун гьабилищ лъалареб жо, уже хӀадурун букӀуна кинабниги жо. Хьвадуларел лъимадул хьитал рукӀуна гьел лъимадул, рукӀунарищ? РукӀун гури, хьвадуларел лъимадул рукӀун хьитал. Гьедин хӀадурун нилъеца гъозе гъожо. Хадуцинги кӀудияй гӀелде гьанчи росулъ хьвадула чи, киназда ячина, лъилазда яс ячина, гьасиелаги абун цинги, меткаби гьарула хьвадизе цинги эбел-эмен. Гъойги кина ячине лъалари, ячинегӀан хутӀине лъалари. ГӀилму буго, кида бугони къварагӀунеб жо. Гьаб бакӀалда абуна гури, 7 сон барасда малъизе кколилан. 7 сон барасда къварагӀунеб жо гьеб жо. 7 сон барасда къварагӀунеб жоялъе рачӀа нилъеца босулищ гъозие тӀехь, гьабулищ гъозие миллат, хал гьабулищ нилъеца мадрасабазул. Нилъер лъикӀал лъимал рукӀине бокьун батани, нилъеца гъозие гӀилму кьезе ккеларищ, диналъул вацал? Гьанжецинги ва аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинде тӀаде, аварагасдасан буго нилъеда кинабниги лъазе божолъараб. Бугонаниги аварагас абулеб буго, жинде тӀаде цониги къо бачӀанани, жинда жани жиндир гӀилму цӀикӀкӀунареб, дун Аллагьасда, доб гӀилмуялъ дун Аллагьасдаги гӀагар гьавулеб, гьеб къоялъулъ бакъ баккиялда жани дие баракат лъечӀойилан. Ай, инсан щибаб къоялъ гӀилму цӀикӀкӀунеб, цӀикӀкӀунеб букӀине ккезехъин буго. Масала, нилъер сон букӀараб къо, жакъа бугеб къоги, соналдасан жакъа нилъеда лъараб жо цӀикӀкӀичӀунани, аварагас абулеб буго, гьеб къоялъулъ баракат лъечӀила гьев чиясейилан абун. Баракат гьечӀеб къо букӀанила гьев чиясейилан абун. Гьанжецинги нилъер букӀунищ гьединаб жо, нилъеца балагьулищ гьеб жо? Гьединлъидал гӀалимзабазулги, чӀахӀиял чагӀазулги васиятал руго, диналъул вацал, васиятал руго гьеб гӀилму тӀалаб гьабейилан абун. Къиямасеб къоялъ Аллагьас рахъинарулел руго лагъзал, цинги рахъинарулел руго гӀалимзаби. ГӀалимзабазда абулеб буго Аллагьас: «Ле, гӀалимзабазул жамагӀат, дица нужелъ гӀилму лъечӀо, цинги дида лъан гурого нуж. Дица нужелъ гӀилмуги лъечӀо нужее гӀазаб кьезе. Нуж жужахӀалъур рухӀизе кьечӀо дица нужее гӀилму. Рахъайха, дица дун нужеца тӀаса лъугьарав вугин». Бокьарав эбел-инсул гьекъеха, жиндир жужахӀалъур жаниб лъимер бухӀизе бокьарав чи вугевин нужер? Ватиларо. ГьечӀеб мехалъ лъехале цӀализе, гӀилму цӀализе кье лъимал. Лъе мадрасабазе, гьабе гъози гьабулеб миллат. Гьанжецинги гъолдаса кӀудияб бечелъиги гьечӀого бугеб мехалъ, гьагъадагӀан хирияб жо гӀилмуги бугеб мехалъ, щай нилъеца гъол кьолареб? ХӀакъикъаталда жани, балагьараб мехалъха, цо высший дипломилан абун букӀуна, гӀарацги кьун оценкаги лъураб цо гьадинаб кагъат, гьадинаб цо жо букӀуна, дипломилан цӀар букӀуна гъолда. Гьагъаб жо бугев вукӀуна чиясул вас, гӀилму бугев вукӀуна вас. Гъов гӀантав инсуда лъаларо жиндир гӀилму бугев васасул къимат гьабизе гьагъасдасан. Гъосда ккола гьав кутакав чи вугилан. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндие Аллагьас Къуръаналъул лъай кьурав чи, гьев чиясда ракӀалда кканани, цониги дуниялда цоги чиясе жиндаса лъикӀаб жо кьунила абунха. Ай, гъодинавго Къуръан гуревха, цоги жо. Масала, вуго инсул Къуръан цӀалев вас, гӀаммалда щвезегӀан Къуръан цӀаларав вас вуго инсул. Цогияв вас вуго чемпион мира по боксу. Цинги гьаб цо букӀуна, гъеж-бажи бахъине чемпионалда рукӀуна, кӀенцӀезе чемпионалда рукӀуна, цинги нусго вукӀунаха, олимпийский чемпион вуго цояв. Гьанже гьав инсуда ккананиха, вай, жиндир вукӀаранищха олимпийский чемпион вас по боксу или абун ккана гъосда, гурищха? Гъов васасда, гъов олимпийский чемпионасда Къуръанги цӀали лъаларго букӀун бугеб хӀалалъ. Гьав чи вуго Аллагьасул калам гӀудан гьабурав чи. ГьечӀищ? Къуръан цӀали лъаларев чи Къуръан цӀали лъалесдасан хириявлъун вихьизе бегьилин нилъеда, нилъ бусурбаб букӀун ратани. Гъосул ургьи Аллагьас кьураб Къуръан, гъосул багьаяб жо щиб бугеб? Гьеб жо нилъ гьеб жоялда хадуб гъун рахъун гьечӀо, диналъул вацал. Гьеб жо буго Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жо гӀудугӀан гьаби. Гьеб жо малакьархьи буго гьеб жо. Нилъер лъай. ГӀилмуги бугони, чемпион мира вугони, жиги лъикӀ гурищха? Гъоб лъикӀаб бугоха. КӀиялъулго бищизе кканани, бищизе ккелаха гӀилму, бетӀералдалъун лъида гӀадан вукӀунев. Гьаб бухара бетӀер букӀун гӀоларелъун лъина. Гьанжецинги лъазабиялъул хиралъи абунани, нилъеда лъачӀого гъоб гӀилму тӀалаб гьабиялъ нилъее алжан къачӀалеб батула. Масала, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугонаниги, жив рокъоса къватӀив вахъун, жинца гӀилму тӀалаб гьабун, Аллагьас гьев лъугьине гьавизе вуго алжаналъув унеб нухде. Радал рахъун цо гӀилму нужеца лъазе гьаби, 100 ракагӀат баласа нужер хирияб бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинго аварагас абулеб, Абу Заррисан бицараб хӀадис буго гъоб. ГӀилмуялъул мажлисалда чи вачӀин, гӀилмуялъул мажлисалда чи вачӀин хирияб буго 1000 ракагӀат балдасан, 1000 унтарав чиясухъ ваккизе иналдасан, 1000 жаназа хабаде регӀиялдасан. 3000 жо буго гьеб жо. Мажлисалъул гӀилму, нилъер чан сагӀат балеб гьаб мажлисалъ? 3 сагӀат балаха бищун банани, гурищха? Гьав чиясда 3 сагӀат гьежан 1000 ракагӀат ман бахъунищ асул? 1000 ракагӀат баласанги, 1000 унтарав чиясухъ ваккизе иналдасанги, 1000 жаназа букъиялдасан. Гьанжецинги гъолъул ажру, хиралъи бихьун асхӀабзабаз ахӀанила: «Я Расулаллагь, Къуръан цӀалиялдасаги ищха гьеб хириябилан?» абун. Къуръан цӀалиялдасаги ищха гӀилму хириябилан абун ахӀун бачӀанила гъоб, Аллагьасул калам бугелъулха. Гьеб мехалъ аварагас абунила: «وهل ينفع القرآن إلا بالعلم؟» Къуръаналъ чиясе мунфагӀат гьабилищ гӀилму гьечӀони? Дов нилъер цере ругел цӀалан, куфуан ахӀадилиги абун, пиялги абун, цо тӀаса гъура чукун бачун, гьав магӀаруллъищ, гӀамсилъищ кӀалъалевги лъалареб хӀалалъ бачун гъос гъоб цӀалулеб жо. Гъоб цӀалараб Къуръан, Къуръан букӀунарелъулха гъоб, лъай къваригӀунарищ, берцин цӀализе ккеларищ гъоб, гъолъ мунфагӀат гьабуларелъул гъоб лъачӀунани. Гьанжецинги гъоле-гъодинаб жо кколеб буго, диналъул вацал, тӀалаб гьабизе ккола гӀилму. Нилъер гъоб гӀилму тӀалаб гьабизе витӀулев чиясе буго ажру. Унев васасе буго ажру, гъосда дарс лъолев мугӀалимасе буго ажру. Гьагъале гьагъадинаб пайда бугеб кӀудияб жо буго гьаб жо. Малъиялъул абунани, малъи гьанчи бицине гьечӀо ккелеб гӀилму малъи. Гьанчи гьаб МугӀаз ибн Жабалица бицараб хӀадис, цохӀо хӀадис цӀалун тела гьелъул. Гьас абулеб буго, МугӀаз ибн Жабалица, радияллагьу гӀангьу, нужеца гӀилму лъазе гьабе, تعلموا العلم, нужеца гӀилму лъазабе. فإن تعلمه لله, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьеб гӀилму лъазе гьаби, خشية, Аллагьасукьа хӀинкъи буго гьеб. Гьеб тӀалаб гьаби гӀибадат буго. Гьелъул дарс лъей тасбихӀ буго. Гьелъул цӀех-рех гьаби гъазават буго. Гъоре рохахъги ун кьваде рукӀинчӀого, гьеб тасбихӀ буго, гьагъаба буго гъазават. Гьеб гӀадамасда малъи, цинги, лъаларев чиясда гъоб гӀилму малъи садакъа буго. Жиндир агьлуялъе гьеб жо кьей, мустахӀикъав чиясда жо малъиха, мустахӀикъав гурев чиясда гуреха, мустахӀикъав агьлуялъе, жиндир агьлуялда гъоб малъи, лагъ Аллагьасда гӀагар гьавулеб жо буго гьеб гӀилму. هو الأنيس في الوحدة. Нагагь нилъедаго хутӀанани, гӀаданчиги гьечӀого, цохӀого хутӀанани, ракӀ гъизабулеб жоги буго гӀилму. Халваталда чи вугеб мехалъ, цохӀого вугеб мехалъ, гьудулги буго гьеб гӀилму. Диналъулъ нух малъулеб жоги буго гьеб гӀилму. Балагь къварилъи тӀаде щвараб мехалъ, сабру кьолеб жоги буго гьеб гӀилму. Гьудулзабазда гьоркьо ккараб мехалъ, вазирги буго гьеб гӀилму. Цинги гӀагар гьечӀев чиясе гӀагаравги буго гьеб гӀилму. Цинги алжаналда, ахираталда алжаналъув унеб гъоб жужахӀал тӀасан бецӀаб нух гвангъизабулеб жоги буго гьеб гӀилму. Аллагьас гьелдалъун тӀадегӀан гьарула къавмал, гьеб гӀилмуялдалъун, гьеб церехъабилъунги Аллагьас гьарула жодода халкъ хадуб унеб. Гьезул лъалкӀазда гӀадамалги рилълъанхъулел, гьезул гьабулебщинаб жоялъухъ гӀадамаца халги кколеб, гъоз гьабураб гьабизейилан абун. Малаикзабазул хьулги лъолеб, гьел гӀалимзабигун цадахъ рукӀине щолеанищ жодойилан абун. Жодор куркьбуздалъун малаикзабаца гъозда тӀад масхӀуги гьабулеб, гъолги рацӀцӀулеб. Кинабниги гӀакъуябги бакъварабги жоялъ жодор мунагьал чуриги тӀалаб гьабулел. Ралъдалъ ругел чургӀбузги, хӀутӀ-хъумуралъги, ракъдада ругел хӀайваназги, зодор ругел хӀанчӀацаги, зодор ругел цӀвабзацаги гьезул мунагьал чури тӀалаб гьабулел. Гьеле гьеб жо буго гӀилму. Гьанчи цо чияс абила, гьавала гьанчи балайха борчӀани жиндихъа заманил абун. БорчӀун гьечӀо, диналъул вацал. 80 сон букӀа, 120 сон букӀа, дуниялда бищун нахъе долгожитель букӀа, гьесиеги кватӀун гьечӀо гьеб гӀилму лъазабизе. ТӀоцебе байбихье иман-исламалдасан, хадуб байбихье какалдасан, хадуб байбихье кӀалалдасан, иргада лъазе гьабе, иргада лъазе гьабе. Гьаб росдайниха, гьаб Болъихъ росдай, гьеб бицинецин намусаб жо буго гьеб. Щайгурелъул, гъоб гӀилмуялъухъ гӀашикъ Бадрудин афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, вугеб росу бугелъул аб. Гьанчи нужеда лъала гури гъов, жиндирго беразе чан нухалъ гъос операция гьабураб, цӀалиялда хьуллъун. Канлъиги бихьуларого гъо Гоголаялда, гъо Махачкалда больницалда вачӀунеб мехалъ, нагагь канлъи бачӀани цӀализейилан рукъалъ цадахъ тӀехь босулеб букӀараб гъос. Лъала гури нужеда. КӀиго очкабиги цо тӀад ретӀун, лъабабилеб лупаги кодоб ккун тӀехь цӀалулаан гъос. ЦӀалулаан гури. Гьанчи щайха нилъеца гьеб гьабулареб? Нилъер мисаллъи чи вугури нилъер росулъа. Херлъунищ ругел, кӀодолъунищ ругел, жакъа гьаб бакӀалда вачӀине кӀваравщинав чиясда кӀвела гури мадрасалда хьвадизеги. БажаричӀо щибаб къоялъ вачӀун, чӀезабиха анкьизе жани лъабго къо, анкьизе жани цо къо. гӀилму тӀалаб гьабулелъун нуж ругегӀан заманаялъ, валлагь, жакъа щвечӀо метер гӀаги инайилан абун нуж ругегӀан заманаялъ нуж руго мутагӀилзаби. Нагагь гьеб мутагӀиллъиялда чи хванани, гӀалимчиясул даражаялда гъов вахине гьавичӀого, хабалъ гъов толарев. МахӀшаралда мутагӀилзабазул бакӀал гьечӀо, гӀалимзабазул руго, гӀалимзабазул минбарал руго. Гъоб хабалъ жаниб малаикзабиги хьвадун, гӀалимчиги вахъине гьавун рахинаругъун махӀшаралде жидерго бакӀазда. Балагьиха бугеб жо. Гьанже ахиркъадги гьединги жо ккечӀони, рокъо жани гӀилмалъул чирахъ гьабизе ккеларищ? Гурони инахъ нилъер лъимал, нилъеда рихьулел руго. Гъола МахӀачхъалалда гьале гьадинги абун буго бацӀцӀал чӀун, гьаниса кьагӀи рачӀинабдай кваназейилан. ГӀилму гьечӀого нилъер лъимал гъол чӀахӀиял шагьаразда араб мехалъ, диналъул вацалги яцалги, гъоб бакӀалда гъоба бугел бацӀаца кванала гъол. Гъол бацӀцӀасан гъол лъимал цӀунизе гӀилму къварагӀун нилъер лъималазул. Гъоб гьечӀони кванала. ЯчӀунеги гӀолохъанай яс гъуе. А ты что, бабушка, что ли? Ты же молодая, красивая девочка. Надо чёлку показать. Гьай, гьуй, бицана, пуна. Божанаха, къосана яс. Дипломалда хадур ана лъимергун рокъое. Гьеб жо кколаха. Гьединаб жо ккечӀого рукӀине гӀилму къварагӀуна, ясазда жаниб къварагӀуна гӀилму лъезе. Нилъер масала дирго, божи гьечӀо чан къоялъ, чан къо дица балели. Эбел-инсул руго малъанаса гӀисин лъимал. Хвана нуж, цо къоялъ авараг жан холел руго эбел-эмен, гьечӀищ? Хвана цо къоялъ эбел-эмен. Щи лъица нух малъизе бугеб гьагъал лъималазда? Гъозда жани Аллагьас кьа хӀинкъиги гӀилмуги гьечӀони. Лъица малъилеб гъол? Лъица тӀоритӀилеб гъол? ГьитӀинго нилъеца лъун бугони гъозда жани Аллагьас кьа хӀинкъиги жоги, рикӀкӀун ккела гури гъо. Гъо бахъун кӀудияв къуддиса сирругьу эменги хун, ХӀасан афандиясухъа араб мехалъ, лъицаги дуда малъарабилан гъосие къараб мехалъ, мумугун цадахъ рукӀунел чагӀиги рукӀайилан абугиланиги абун унугьа гъой. Нилъеда лъазе ккола гъоб гӀилмуялъ малъун, диналъул вацал, гъозда аскӀор рукӀине. Гъолдаго цадахъ гьанже цо дагьабги халат гьабизе бегьулел абун букӀана, цо дагьаб халат гьабилинха. ГӀилму, нилъ руго, диналъул вацал, кӀудияб аманат Аллагьас тӀад лъурал чи. Щибаб жоялдасан Аллагьасул къотӀи буго. Нилъеда ккун букӀун батанани, валлагь, цинги цо более-менее нормально гьекъолел гьечӀо, цинги кваналел гьечӀони, какалги ралел руго ил абун кканани, гьедин бигьаго тӀубалеб аманат гьечӀо. Бокьарав чиясда жакъа гьикъе, хӀамсаталда жани, цо лъикӀаб кӀудияб гӀатӀидаб мина букӀунарищха, цо бечедав чиясул букӀунеб мина базе кканани, кигӀан къо бихьизе кколеб гъосда. ЛъикӀал условиябиги ругел, евроремонтги жаниб бугеб, цинги ахурги бугеб, бассейнги бугеб, цо кӀудияб мина гьаб бакӀалда жаниб чияс базе кканани, кигӀан гъов хӀалтӀизе кколеб борцеха чияс. Алжаналъул рукъ гьелдаса учузабураб бугеб. Алжаналъул рукъ гъолдасан цӀикӀкӀун багьаяб буго. ЦӀикӀкӀун къварилъиги бихьизе ккола гъолъие. Гьагъаб мина балаго, гьагъаб условия гьарулаго, гьагъаб цебетӀезабулаго нилъ херлъун ратула. Уже херлъулаго последний штрихал ремонталъул кӀодолъараб мехалъ ккола нилъер. Гъоб алжаналъул рукъги гъодинго къоги бихьун къачӀазе кколеб жо буго. Нилъеда Аллагьас кьун буго аманат. Гьаб гӀилмуялъ нилъеца гьаб мадрасалда малъулеб гӀилмуялъ нилъер къачӀала, диналъул вацал, тӀасияб рахъ, гӀамал, хьвада-чӀвади, загьирияб жо. Жибго Аллагь валагьулеб рукъ къачӀачӀого гӀолароха. Аллагь валагьулеб рукъ къачӀачӀони, нилъер рукӀуна, доб тӀаса берцинаб облицовкаги гьабун, жаниса я отопление гьечӀеб, я лъим гьечӀеб, я газ гьечӀеб, я ток гьечӀеб, бецӀаб рукъалъул мисалда рукӀун нилъ. Гьеб рукъ къачӀазеги ине ккола нилъ гъого, нилъерго гӀалимасухъ, нилъерго мугӀалимасухъ. Гьев мугӀалимги вуго, диналъул вацал, гьав жинда жани, гьаб моцӀалда жани гьавурав, рахӀматлъун халкъалъе витӀарав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул варис. Гьесул ирсилав, гьесдасан магӀнавияб кинабниги лъай босарав чи вуго гьев чи. Гьесухъги ун, гьесда цереги чӀун, ракӀал рацӀцӀад гьаричӀонани, нилъер тарих букӀуна. Кинил абунани, масала, цо къиса бугоха гъоба, гъоб радалъги вахъун цо чи вукӀун вуго, доб Къуръан цӀалулевха, сурату ТӀагьа цӀалулев вукӀун вуго ас. ЦӀалулаго цинги гьав мадугьаласул къеркъер рагӀун буго асдаха, калиткаялъулха. Ну, радалъго гӀибадаталъе вахъарав чи гьав, кутакаб чи вукӀинарищха? Гьанчи мадугьал вахъун вихьараб мехалъ гъодинго ас авго гӀадин, асе бокьун бугоха, гъов мадугьаласе жив кьижун вугила ккечӀого вукӀин, цо дагьаб гьаракь борхун лъикӀ гъосдаги рагӀизе живги вахъун вукӀинилан абуха. Гьанчи гъоб цо аят цӀалулаго гьаб цо дагьаб гьаракь борхун цӀалун буго гъов мадугьаласда рагӀизеха, жинца Къуръан цӀалулев вукӀин гьавгиха. Гьанчи заманасан цинги макьу биккулев вугила асдаги, гьагъадинго кьижунги ккун, махӀшаралда хӀисаб-суал гьабулеб. Гьанчи бачӀун буго асухъе цинги жиндирго гӀамал хъвараб кагътал цере рехун. РачӀараб мехалъ, цинги бугила гьав Гъоб хъван гьасул, гъоб ракӀалъ вахъун ацӀцӀалараб гъоб сурату ТӀагьаги бачӀун асухъ хъван. Гьанчи бугилаха, балагьулев вугилаха, вохъуца холаго. Бугеб мехалъ, гъоба гьоркьоса бахъун бугила цо чанго аят. Я Рабби, абун буго гьас, жинца гьабги цӀалун букӀани, гъоб хъван гьечӀин гьанийилан. Гьелъул кири босизе мадугьаласухъ айилан абун гъосда. Гъосе гурищ гъосул цӀалараб? ГӀемер жо букӀине бегьула нилъер, нилъеца гӀибадатилан гьабулеб, хӀакъикъаталда Аллагьасде цебе щвараб мехалъ жохӀун батулареб. Нилъеда бихьулеб бугила хӀалчагӀаталъ масала, Къуръан цӀалин цо макъамал гьарун, жо гьарун, гӀадамазда рихьдай гӀемер жо лъугьунеб буго нилъехъа. Гьединабщинаб жосан ракӀ бацӀцӀад гьабизе чара гьечӀо, диналъул вацал, нилъ устарасда цере инчӀо. ГьабсагӀаталда жани нилъеца абулеб бугони, нилъее Аллагьги вокьула, аварагги вокьулайилан абун. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀарабал рокьи жив вокьи бугин, гӀарабал рихи жив рихи бугин. ГӀарабалцин абураб махалъ, жиндирго агьлуялъул чи, жиндирго варис вокьичӀонани, авараг вокьи кколевищ гьеб жо? Аварагасул ирсилалги рихун авараг вокьанин абулев чи битӀарав вукӀуни? ВукӀунаро. Гьаб нилъерго заман букӀараб гъоб заманаялъулха, диналъул вацал, гьадинабго цо гӀажаибаб заман букӀараб гьаб. Аварагасул ирсилалги рихун авараг вокьанин абулев чи битӀарав вукӀуни? ВукӀунаро. Гьаб нилъерго заман букӀараб гъоб заманаялъулха, диналъул вацал, гьадинабго цо гӀажаибаб заман букӀараб гьаб. Масала, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавуна Маккалда. Гъос халкъ ахӀана. Гьанчи гъо бицунеб жо рагӀул бахъизабилин гьанже. Гьанчи гъолъул хӀакъалъулъ, диналъул вацал, цо гӀемер жо бицине жо щиб гьабунаниги, гьалаб цо кагъат бокьун ван рой цӀализе. Гьаб буго дов ГӀуцӀуса Нажмудинил вас вукӀана, ГӀабдуллатӀифилаги абунха, рахӀимагьуллагь, кутакалда кӀиябго, загьириябги батӀиниябги гӀилму букӀарав чи, цинги гъос жиндирго инсуе васият гьабун хъвараб кагъат буго гьаб. Гьанже цинги гъо васият гьабун хъвараб кагъат дица цӀалиялъе гӀиллаги буго, масала, цо бокьарав чияс бокьарав чиясда абулеб жо, цо дагьаб рекӀелъ цо бацӀцӀалъи гьечӀого букӀине бегьила. Васас инсуе хъвалеб жо кигӀан кӀвар бугеб букӀинари гурищха? КигӀан бокьиларо васасе жиндирго эмен лъикӀ вукӀине, гъодин хъвалеб жо буха гьас гьаб. Гьебмехалъ цинги гьас байбихьулеб буха, Аллагьасе реццги гьабун, саламги кьун, цинги илаха, вот, дир дадайила абулеб буго васха. Чараго гьечӀила нилъее ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасе цере рахъун чӀечӀого. Цинги жиндир тӀадегӀанлъиялда цебе кинабниги жоги тӀагӀулеб. Муъминчиясе рекъарабги бугила гьеб къоялде жив хӀадурун вукӀине, жинца нахъе жоги лъезе, нахъе жо цӀунизе, гъоба батулеб жо нахъе лъезе. Бищун кӀудияб ахираталда нилъее батулеб жоги бугила Аллагь рехсей. Аллагьас Къуръаналдаго абун бугелъулила: «Ва ла зикруллагьи акбару», – абун. Щай гъоб зикру, Аллагь рехсей, щайила гъоб бищун лъикӀаб хазина жолъун букӀин чиясе? Щайгурелъул, нилъер ракӀ бугила кинабниги чороклъабаца жаниса цӀураб ракӀ. Жани кинабниги нилъеда рихьуларел, халлъуларел, даса-исал жани рахчараб жо бугила, магӀнавиял нажаслъабазулги цӀураб бакӀ бугила гъоб. Гьебмехалъ цинги чияс Аллагь рехсараб махалъ, гьебмехалъ гъолъ киналниги гъол гӀунгутӀаби, чороклъаби, рекӀел кьагӀу нахъ инабула гъоб зикруялъ. Гьебмехалда цинги ракӀ бацӀцӀалъараб махалъ, ракӀалда Аллагьасул хӀикматал, Аллагьасул нурал ракӀалда паркъизе лъугьунила, гъолда халлъизе лъугьунила гъолха. БецӀлъун букӀараб ракӀалда жо бихьизе цинги байбихьулила. Гьебмехалъ цинги, амма гъодинаб хӀалалда ракӀ лъугьине ккананиги, чара гьечӀел нилъее гӀемер Аллагь рехсечӀого. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьалладина аману зкуруллагьа зикран касира», – абун, садакъаллагьул гӀазим. Зикран касира, гӀемер рехсейила Аллагь. ХӀакъикъаталда Аллагь рехсезеги чиясда хӀал кӀоларила, тарбиялда, устарасул тарбиялда гъоркь лъугьичӀев чиясда кӀоларила гъоб жо. Щайила абунани, балагьилаха мунгойила абулеб буго асха, кина-кинал гӀалимзабаз цо гӀадатияв муридасилаха, нилъеда рагӀулиласинга 1000 нухалъ, 30000 нухалъги Аллагь рехсолев. Чиясда зикру гьабизе кӀоларого вугеб хӀалалъ, устарасухъего ун, устарас тӀадкъай гьабураб махалъ гъосухъа бажарулеб бугила гъоб. Ункъалго мазгьабалъул имамзаби, цинги гъолги хӀажалъун ругел устарзабазде. Цинги гьанчи нагагь дуе бокьанийила гъозул камиллъаби лъазе, гъолъулъги ругила гӀаламатал. Масалан, нилъер фикъгьиялда жаниб машгьурал имамзабиха, например, ШафигӀил мазгьабалъул Ибну ХӀажар, Рамали, Шарбини, гъол, гъозда бажарун гьечӀила гъол устарасухъ инчӀого гӀемер зикру гьабизе, жалги имамзабилъун ругел хӀалалъ. ГӀажаиблъи гьечӀищила абулеб буго ас, имам ШагӀрани, жинги ункъавго мазгьабалъул фатва кьолев чи вукӀигун цадахъ. ХӀатта гьаб бакӀалда хъвалеб буго, мужтагьидул фатвайила абун, бал мужтагьидул мазгьаб, бал мужтагьидул мутлакъилацин абулеб буго. Гьагъав чигицинха, гьагъадинав кӀудияб ижтигьадалъул агьлулъун вугев гьагъав имам ШагӀрани, гъос, гьагъав имам ШагӀранияс, гъов иле кколев вуго тарбиялъукье, хъвазеги цӀализе лъаларев ГӀалиюл Хаввас рахӀимагьуллагьасухъе. Хъвазе цӀализе лъаларев. Ай, Аллагьас жинда аскӀосан гӀилму лъурав, гӀилму рекӀел цӀезавурав гьагъасухъе инев вуго гьав чи тарбиялъе. Гъоб босизеха, тӀарикъат босе. Жиндир заманалда гӀалимзабазул ханила цӀар тарав, султӀанул гӀуламаила цӀар тарав ГӀиззуддин бун ГӀабдуссалам, гьевгиха, Ибну ХӀажар жинда мугъ чӀвай бугев чи, гьагъавгичицин Абул ХӀасан Шазилиясухъ ине ккун вуго. Гъов чи вукӀун вуго, диналъул вацал, нилъехъ кодоб бугеб гуреб батӀияб гӀилмуго дуниялда бугищил ахӀулев вукӀарав чи вуго гьев чиха. Гьев чи ине ккун вуго Абул ХӀасан ГӀали Шазилиясухъ. Гьединлъидал абулев вуго гьав ГӀабдуллатӀифица рахӀимагьуллагь, гьединлъидалила, дир дада, мун цӀодор рехизе ккелел гьаб жоялъе, дуца цинги бицунеб жоялъухъе балагьичӀого, дуца яхӀ бахъизе кколел гьев устарас цеве ине. Хадуб ахиралда хъвалеб буго, нагагь мун шак ватани, дуца илаха, мун дица бицунеб жоялда божулев гьечӀони, цо хӀалбихьизе гӀагайила мун устарас аскӀов. فإن لم تقل ضاع عمري العزيز ила абун дуца абичӀони, ай, дир гӀумру гӀадада хванахайила дуца гьеб устарасухъ ун хадуб абичӀонани, гьебмехалъ жив гьесухъан вугилахайила абулев вуго ас. Бихьулеб бугищ, диналъул вацал, гьадинал цинги гӀалимзаби гьалги хӀажалъана гъолде. Цинги нилъги цохӀо, цо загьираб гӀилмуги къварагӀана нилъее. Загьираб гӀилмуялда къокълъун чӀечӀого, батӀинабги къварагӀана. Гьебмехалъ нилъ лъугьуна тӀасаги къачӀараб рукъ, жанисаги къачӀараб рукъ, иншааллагьу рахӀман. Цогиги, нилъер, диналъул вацал, къагӀида буго, гьаб машгит-мадраса бараб мехалъ, бан бахъана, открытие гьабуна абуралса, гъоб жамагӀаталъ цо мугъ рехун унеб къагӀида букӀуна, гъоб гьабулеб жоялде. Ай, цо хӀалтӀи лъугьанила абун кколеб къагӀида букӀуна гӀадамазул. Гьале гьанже алъул хӀалтӀиго байбихьулеб. Гьаб бакӀалда базегӀан хӀалтӀи букӀичӀо алъул, гьаб жо букӀана бигьаяб жо. Гьанже гьаб хӀалтӀизе байбихьараса, жаниб мутагӀилзабиги рачӀараса, гьанже байбихьарасул унго-унгояб хӀалтӀи. Гьединлъидал жамагӀат, росу, кинабго халкъ гьанже нилъ тӀаде ккола гьалде. Кумек къварагӀун бугищ, дица гьабизе жо бугищ, сундалъун бугеб, черхалъун бажарулес черхалъун гьабе, малалдалъун бажарулес малалдалъун гьабе, цинги рагӀудалъун бажарулес рагӀудалъун гьабе, гьеб гьаб рехун тоге. Цинги гьаб буго нилъер къокъаб заманалъ бугеб жо. Доб хвезегӀан хун хадуб бикьизе гӀемер жо букӀуна нилъер чӀахӀиял чагӀаца тунха, 100 тысяч, 200 тысяч, жив хвараб мехалъ хадуб хвезабизейилан абун. Хадуб хвезабизе тоге гъол, гьале гьаб бакӀалда хвезабе. Хадуб хвезабиялъул магӀна щиб? Хун хадуб нилъер гьаб бакӀалда щиб бугониги щиб? Нилъ чӀаго рукӀаго цебе балагьизабураб лъикӀ буго гъол. Цебе балагьизабураб лъикӀ буго. Цебе балагьизабураб 700 нухалъ цӀикӀкӀун бахинеги буго гьеб жо. Гьединлъидал цо дагьаб ургъел гьабихъе, диналъул вацал, гьаб уже хӀалтӀизе байбихьараса, гьадин цӀи букӀунаро, басралъула, херлъула, жо гьабула, бекула, цинги цо дагьаб къватӀа кьезе ккола, Аллагьас кумек гьабеги киназего гьелъул кӀвар гьабизеги. Гьанже гьалда дица къо гьабун танаха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.